India sunga sex tamna pen pohnat umtah khat chu chikim chate chenna mun ahung lhung tan, record le aching athem hon aseina a, hiche chikim chate ichennau gamsung adeh a, adang dang thuchom hijongle, Mizoram gamsung, ichennau gamsung Mizoram hi India sunga sex tamna pen in lhendoh khat in ajao tan ahi. Pohnat umtah thu kija, pohnat umtah dinmun ahin, India sunga hi mihem tamna pen hi ivetna le hin Uttar Pradesh gam ahin, hichea chu mihem 241 million acheng jou uvin, India gam pumpi population a pat 17% apha jouvin ahi. Hiche Mizoram a mihem umjat hi kum 2023 chana chu million 1.26 tobang mihem aum jouvin, chuteng tahle kum 2001 census a pat 22.8% tobang apungin ahi. Total population 2025 a hi mihem seijou hitalou ahi. Mihem atam dan chu seijou hitalou ahi. Hiche lampi a. Achutile hichea chu mihem hi atam dan chu 1308.967 tila ahiloule 12.60 ti ho vel la ahi jouvin ahi. Hiche lah a pasal jat chu 2025 sunga hin 6,62,433 ahi jouvin, pasal hi 15,899 bouva tamjo. Sex ratio a pasal 10 lakhs lah a numei, sorry, 10 lakhs kati e. Pasal 1000 lah a numei 976 tina ahi. Chuteng tahle hiche gamsung pumpi average sangin asang jo in, mihem density square kilometer khat a mi 52 umdan a hisap ahi. Urbanization rate pasal 51.5% chu khopi sunga cheng, literacy rate chu ahile 91.33%, chuteng tahle pasal literacy rate chu ahile 93.35% ahi. Numei literacy rate chu 89.27% ahi. Kum 2036 tengle projected population chu lakh 13.60 tobang hiding tina ahi. Hung hiding tan, ichan gei chu hung lhung ding hisap ahi. Mizoram Synod in birth rate policy achepi hi lolhing behseh lou dan in akilangin, Indian gam a jinei masanga sex kijah tam dan, state le khopi chom chom a akibang pon, data kila ho apat kimudoh chu hiche hi ahi. Kolkata hi 70% in jinei masanga sex ajang un, Mumbai a 50% in jinei masangin sex ajang in, chapang cha ahi lai uva pat ana chepi u hidan akisei in ahi. New Delhi thu kidong hon adonbut dan u chu atamjon ji anei masang uvin sex ajang uvin ahi. Chennai a chu 46% in jinei masangin sex ajang uvin, Pondicherry a data kimu dungjuiyin 31% tobangin jinei masangin sex ajang uvin, alhangpin first sex kum hi 18.3 lah in akisei in ahi. Mizoram a 43.27% tobangin jinei masangin sex ajang in, a state sung population toh vetkah dingin sex asang lheh jengin ahi. Uttar Pradesh mihem tamna pen vang hi jinei masanga sex jang tam lah a akilangdoh pouvin, nupa kikhen langa sei dingin jong seikham aumpouvin ahi, pachat umdan chu. Nupa kikhen tamdan rate a Indian sunga asangpen chu Mizoram hi ahung changkah in Mizoram ahi nalai in ahi. Hiche Mizoram population apat 100 lah a 4.0% hi nupa kikhen ahin, HIV chule adang dang a 100 lah a 68.13% chu sex jeh a HIV vei ngen ahiuvin ahi. Christian 100 lah a 87.16% chenna mun hi nop kise val hitam. Drugs smuggling langa ahilouva khamnathei dangdang a lah India sunga aminthang loi ihi kit uvin, hiche eiho chikim chate chenna ho hi khamnathei lam ahin, sex lang ahin, aphalou lam ahin ikhangtou lheh jeng uvin. Thilpha min eihet sang, thilsen eihe jouvin, hiche pohnat umtah khat ahi. Keima tah in Mizoram hi kana kithang-atpi mama thil khat ahin ahile, tuna hitobang thu ho kijahdoh hi, result imu hi iga gel a le hin nasatah in kapohnat in ahi. Hiche Mizoram hi gavetdol a jong mi tampin kingaisang ahi. Keima tah jong kache khah lou ahi. Gache ding, gasunglhah ding ti kagel a, kathanop laitah khat ahin. Alangkhat a hiche mana chu chedou ding, eiho le eiho kikah boina sem ding, kivetda ding tina hilou ahi. Hijongle ilunggel lou lam vea thil ahung um ho ivetna le pohnat umtah igamsunga hitobang ho hi akipuna lheh jengin ahi. Hiche chungchanga, Jonthanghui chungchang ahilouva le sex chungchanga hin khangthahte chingthei u hite. Adeh a khangthahten ihet them diu chu, Pathen thua ikitilkhouna nom, iseidoh nom chu ipi ham. Corinth thot khatna bung 6 chang 18 in, Jonthanghui a konin jamun, mi chonsetna jouse hi atahsa polama ahi. Jonthanghui bol vang chu koi le ama tahsa chunga chonse ahi, ati hi. Adeh a hiche chungchang khangthahte, khangdong ho ikitilkhouna nom chu, ihet diu chu, pasal khangdong kum 12 noilam ho hin nungah vetnomna anei hih lai un. Adeh a kum 12 chunglam film nei, ahilouva le feeling nei, feeling neina, mi ngaina tha hi ahin nei tengle bou vetnomna ahin nei pan jin. Ajeh chu Pathen thilgon dan hi mihemte in ihet diu chu hiti hi ahi. Mihem lhuh vel a hi thil neokhat, pituitary gland kiti khat in na atoh ji ahi. Kum 12 ahi masangin hiche hin ima atong pon. Chuin kum 12, 13 a kipatna hi, hiche thil neo hin mihem sunga hi muntina mi achoh tho thei thil tampi, thil khat, hormone tia kihe khat ahin soldoh a. Hichea chu pasal pilhinna ding phat hung kipan ji ahi. Jahnoi le pasal hinpi vel a amul ahung um panin, i-o ho api jep, api jep in, chule ithan jong pasal thatna ahin keng pan ahi. Chule nungah ho dinga chu, nungah khat lhuh vel a um pituitary gland chun numei pilhing khat ahi patna dinga hin mi choh tho thei thil tamtah ahin soldoh in ahi. Pilhing ahi ahung kipatna din lhasia thi anei ho ahin nei pan uvin, akong ho, atahsa ho ahung len in, chule anao ante ni ho jong ahung khangin, ahung kisep lhingin. Hichea kona chu pasal numei ngaichatna hung kipan a, pilhing hung hi pan ji ahi. Alhangpin kum 12 a pat kum 19, 20 kikah sunga hin pasal hile numei hile kingaichat tona hi aha um dehset in ahi. Hitobang ngaichat um tengle tahsa keu atoh kha hilouva, lunggel jong atoh kha ahi. Hijeh chun hitobang phat hi Satan in lheplhah agot jing, agomkum ahol jing ahi ti khangthah ten isuhmil lou diu ahi. Christian khat hina a tahsa in hiche ngaichat ahin nei tengle iti um diu ham ti hi ga ngaito tin sei u hite. Khangdong lai le hiche ngaichat nei hi hah ahi. Ahin Christian khangdong khat dia chu hiche ho hi tuh tang thei thil ahi. Tulai nungah gollhang hiche ngaichat suhbulhitna ding ahin sex lama akipal akitamin, dihtah sei din jinei masanga sex a kibol kiti hi chonsetna lenpen ahin, Pathen lekhabu theng in jong apumphen lou ahi. English thuchanga fornication kiti khat le adultery kiti khat aume. Hiteni chu eipao a jonna ti ahi. Hijongle jinei masanga kitimatna chu fornication akitin, jinei jouva aji anga jonna chu adultery kiti ahi. Ahoi chu hijongle ani a chu kida um cheh ahi. Khangdong hon jong hiche chungchang thu hi hoitah a hetchet ngai mong mong ahi. Kajinei masanga kaloi kapai ho thusei kana jah ji ho chu iga gel a, ahilouva le, miching khat in aseina a chu, nadongmanu nate kha test, ahilouva le nadongmanu natoh kha ta em? Itobang em? Atui, ahilouva le, hiche feeling ho chu katep kha tai. Anom e, ahilouva anom avat jep e. Kadongmanu chunga ka first sex ni chun kathi akithin kajah acha e. Hichea kona chu ihetdoh u chu, tulai khangthah, khangdong tampi jinei masanga sex nei atam tai ti akimudoh thei ahi. Mi khat in hiti chu asei ahi. Ama seina a kona chu eihon imudoh thei u ahi. Jinei masanga kitimatna nanei chu jonna, fornication kiti ahin, hichu Pathen adeilou hel ahi. Akhoh dehset khat chu tulai khangthah hon mo a i nature feeling umna, kikal a i feeling hat be cheh cheh na ding lim phalou lou, umchan phalou lou ive jiuvin ahi. TV phone a pasal le numei chonset pettah, numei pasal akeng naked a aum pettah vetnan namit tol lele hen. Ajo khat le khangthah te ikicontrol lal diu, control mo hel, chohthouna thana hin pen tin, setna ilhah lut gel diu ahi. Nungah gollhang laiya kitimatna nei, konkhat akilungset cheh cheh un, konkhat vang chu kimudana le kijachat tonan anei lo jiuvin. Kitup tenten a kibol khom jong aumin, accidentally a kibol kha jong nungah gollhang ho akiumin akitam jin. Kitup tenten hihen lang, accidentally sex hijongle ani a chu sex ahi chi in, ajonga, ipi ham, ajonga ahi lhonin ahi. Chonset ahi, Pathen adeilou ahi. Kitimatna hin lungset hetna dia patep ding ahipon, tahsa kitimatna hi midang ding hilouva, akicheng teni seh seh kipana dia Pathen thilpeh ahi jon ahi. Khangdong ho, hiche ho a kona hi tuni kho a ikikangse diu, ijam diu ahi. Nakicontrol mo kheh uva, icontrol mo kheh tau ahi jongle, ji nei ding, achuti loule Pathen lunghanna ichunga chu gel inte. Tulai vannoi hi athanghoi behseh jeng tan, lam ijot khel thet le kukhu a lhahlutna ding atamin, nungah khangdong hon jong naneh napon kihuitup uvin lang, ahodoh phat jong hung um ding ahi. Pasal ho jong ui gucha bang hih uvin, sial bangin jon cheh hih un. Dongma nanei u jongle nanei u ahitan, lupkhom lei ding igel lou diu ahi. Lupkhom kiti jong hi kimoh bol bol thei hilou ahi. Koiman eimu ponte, hung o tuni lha hin nomsa khom hite tin kikou lele hih uvin. Pathen amu ahin, jinei masanga sex nei hi apettah dingin vang nom nan tin, anunggu vang thoh hah ding ahi. Hijeh chun khangdong ho hitobang thu ho hi tulai a normal a ikoi lou ding u, serious tah a igel diu. Jon bol, jon thang ho a kona i-o lou diu, ihuhdoh got diu ahi. Pathen in adeh a angai jouse phattheina boh hen lang, Mizoram chungchang a imudoh thei u le khangthah ten kitilkhouna inei nauva hin, khonunga eiho khantouna le machalna chihbe na in nei jing u hitin, khangthah te dia sex lama kivengdoh jing u hite. Ngai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.